Blwyddyn yng Nghymru, A Year in Wales. Hydref, Hydref, Hydref. October. Ar y cyntaf o Hydref, mae Caerdydd yn cynnal ei ras flynyddol, sef Hanner Marathon Caerdydd. On the 1st of October, Cardiff hosts its annual race, Hanner Marathon Caerdydd, the Cardiff Half Marathon. Ar yr 21 o Hydref, mae Cymru'n dathlu Calan Gaeaf. On the 31st of October, Wales celebrates Calan Gaeaf, Halloween. Mae Gŵyl Amgueddfeydd Cymru hefyd yn cael ei chynnal ym mis Hydref. The Gŵyl Amgueddfeydd Cymru Welsh Museums Festival also takes place in October.